Thank you. Sing. Wiwitan tiang ngawe rep sirep ikang jagat. Menadi gumeder ikang pertiwi. Apa teja bayu muang akas. Lintang terang jani, setata kening surya sandan. Ratu samangkan cetaning sira Ratu Mémé Kayunan. Yén mari kanang catus padu, mangka diapunang sira Ratu Mémé. Yéning parindikan Ratu ring catus padu, amok sayuwakti titiang sakadi Ida Sang Hyang Catur Muka, mapamupahan ring angga Ratu. Ayu. Parikrama. Mapan ané ngawé sira rabi suka. Yén kipak-kipak ini, ora usah kipas angin. Yén bukan apa, yén ngajarin lonan ora bener kan. Apa dikutor aja ini. Aduh. Tiang lagu ngomong apa di dia lah. Allah, di kata lo, paling ayo jadi saja. Mau sambu asu, mau gitu asu. Eh, Ketut Bagus ini. Lang, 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 gebras, gebras, ini. Tadi sering apa deh? Gedé nang munyi deh. Eh. Ini deh. Nah, nah, beli. Nah, wong gitu deh, wong gitu, malu kan sini. Pang sing sangkan beli nglawan sai reren puri. Duh, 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 becik kondro. Sing membayar nih, gua lunas sendiri. Oh, inggih, Gusti Patih. Wicil sira rakyana Patih Madinala natanana. Apan ariwus angrangsung ikang raja pusana. Wah, sida-sida pepareng sira lawan kaya. Wah, ni sumone nane ngrangsung pusana. Kaki aku. Nah, Bu Haji, halo. Apanya, Bos, tuh, warung? Selem-seleman. Nah, cara buah manggis, diapin selem dengan. Ada rasa kangen, ada rasa rindu. Iya, ratuné dini. Yang jabah-jabah, jeroné aduh dicampur. Bos ya. Bisa, biar namanya cerita. Kan. Yang jero nyingang sedang bang ya. Wah, ini ngajak janda, oke, nantian hiburan ini. Ini ada di kelas-kelas. Oke, itu benar. Adi, adi, ini jani subuh ada anak. Oke, selasi. Berapa sih, Bang? Jani yang gelah matakon, nyén adan I Déwa né? I Déwa. Aman deh. Ini beli, beli bagus ya, gede, jangan tiang ya. Oke. Ke sapa Eyang Indra? Tiang ke dini sing ada deh. Kautus uling di swarga loka, ring Ida Sang Hyang Widi, tiang bapa niki nak pindah sari, nak pindah mayar, mayar anak. Apa, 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 apa itu? Dari swarga loka ini sebabnya pantas. Ya, namanya itu keren. Awas. Oke, jadi sikat. Ya, sikat. Jadi sikat. Ah, terus. Awas. Aduh, sisian sira rama mémé prasama. Lenda, lendi, wak sisa, wak mika, sida malu muang goyang. Nah, nyai, nyai ajak makejang sisian mémé onyangan orang ini. Lenda, lendi, wak sika, wak mika, suda galung. Jani kéngkénang kode nyai pedingehang, pedingehang rahasia. Mangké réhak kena kawisésan to prasama. Jani énténgang kesaktian nyai onyangan. Aja lali. Wih, luar biasa aku ampun. Bisa kurang sejastu. Ada orang Swastiastu nak ya. Yén nak orang Swastiastu jangan pernah sicang burungnya geni cepangan. Jangan ngantuk. Om Swastiastu. Nah, si kuluk-kuluk. Aja nanti. Wai, wai, wai. Bener. Mun baru nih, ibu gending. Lagu Bali lah ya. Nah, nah, nah. Saking aduh, mana? Pornografi, batuk ya. Iya, jak menghibur jadi. Apa, apa? Jak magending. Jangan, jangan. Eh, dorang. Katak jangan magending kan. Katak. Diri anu nang aja lu. Jangan takut. Kata janji ya. Oh, iya. Iya, bus. Ya. Aduh, apa yang gua bilang nih? Ada hutan, anak kolam bebek. Kenapa? Sekarang orang kenapa? Kompek. Ah, udah kompek. Nah, pasti berdiri udah ajak kau balik. Eh, tiba-tiba. Mai, mai, mai. Aku lisut bungut cimora. Naik malu pesu. I Manis, I Mecek, pesu di bawah. Eh, jok, jani, jani jangan ngibur. Ajak mau kering-keringan. Nah, tadi muka berapa ya? Satu, dua, tiga, 10. Satu, dua, tiga, 100. Satu, dua, tiga, 10. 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 Ijo muka. Wah, ini loh. Ayo. Bakat aja, lucu aja. Kalau keren-keren, ayo. Eh, zoom, zoom. Buahnya nambah. Matanya gede. Wah, orang deh isinya tadi. Naci kayak tadi. Nah, Betty, Betty. Wah, kedong-dong kacang uju. Biar bencong, yang penting kan lucu. Senggol dong, senggol dong. Hati-hati, Pak Sopir. Pecai kedelai, jukut pupuh, basa kacang, timbak santo. Cai nyai mula jelé, bungut kepuh, gedeg sanjak, sampok bungut. Oke, jadi. Satu, dua, tiga, 10. Satu, dua, tiga, Bokné lantang. Lari-lari itu sampai situasi ini masih ada. Jalan, jalan, jalan kaki. Ya, ya, salah, nah, nah. Wah, itu wis boleh pertandingan. Aduh. Yo, yo, lu deh. Rambutnya, rambut. Rambutnya, Bon.